senti una cosa e poi sei andato a fare la missione si a napoli bellissima città splendida sono stata a napoli colori chiassosi numero però è tutto più o meno come noi però vuoi sapere una cosa che i colleghi sulle pattuglie tenevano scritto Gigi D'Alessio come Gigi D'Alessio Gigi D'Alessio sulle pattuglie Gigi D'Alessio ma che c'è di strano scusa perché a Londra le pattuglie non ci hanno scritto polis